Reti di passaggio No, no I saw you die Where? Where am I? This is the land of your father's, Tommy The land of the ancients Tommy, come back The land of the... All that Cherokee crap, it's a bunch of superstitious bullshit Ma ci sei dentro, idiota How did I get here? Your spirit guide, Talon, brought you here Talon? My pet hawk? He's been dead since I was a boy All your life you have rejected the ways of your ancestors Now, you must embrace your heritage If you are to survive I don't have time for this Jen's in trouble, I've got to find her You must learn the old medicine, Tommy It is the only way Let me show you I don't have time for this game I don't know Why did I say that there aren't any checkpoints in this game? I don't know Why do I get here? Why? Please tell me I don't know I don't know I don't know che le servirà per riuscire dal suo corpo buono bene potremmo adesso rinconcire al tuo corpo tu hai aprenduto bene che non possono essere mortale che può essere dire in passato al tuo spirito tu ti divi come come un chameleone che si muove non vedo non vedo vabbè ok mi sono passato la tua tess mi mandi prima devi andare a prendere la caverna dello spirito se il mio corpo si dalneggia torno nel corpo ahhh back in action